sino sini langmano sino phiok bungranai do dak dom lai di tabuk kami ham sero bulai tok lai repeat lai khabum lai kamang nugo abo tabuk to only one click si kasi click kan kana ekdom pura all wall nugjagai thango social media ni ko Facebook te Twitter WhatsApp ayang te tabuk to one click sible na ketsung nugo dongo ebong ungi bu dongo nin bakha bahai ma tong nai di bakha da yok na am to bakha yok mani da mani na to da bahai ma tong bakha abno nugui ang tong thongnai abno nugui ang munine ama hai ko gya aro ani basa krei ba ang krei nang krian taku krei ngi mano kintu thui to ani blena dophan ni borok mane to abo ani bahan bai baksan ni bahan bai baksan borok tabu bulai toklai englai tonglai abo to nai di dagdom abo ani je bujiti ang saman ko kaise aro bulai thani jeng rutugui naikhanka kaisano nuhor jago tangi borok bulai nani naka tangi ripir lai nani naka aro kaisano reason mililai malaya tamu mililai malaya political haparo tongkhangke abo nang bayang tai miliman li abo taborom de nang hamzaka kekrang ang hamzaka kufur bai kekrang bagi milisine ba dagodon nini wansungman alada ani wansungman alada ama haini bagai abo bulai layo toklai layo ripir layung tong political lo ngi maya hnai word se krijak angkai tabung nang bayang bulai nai tabung nang bai toklai nai tabung ni bising ang nang bai hamjak lai kabak lai modom slai tong mano political haparangka omahai ingke tabung nang thansa kok sao thansani kok sao thansang lai ni hingkai political tilang thansang i manglak ne ang khasongo thansang nani thanga angke nang eze ang borok do phane borok khorokcha amai kaisa platform jeng masnam nai a platform thanga angkai jeng jotono thansa ngai mano nang political haparo nang kasa kupur kormo kosom kekrang mereng podri potongai mano nang jaspa nang tongini nang political haparo thangai but kaisa chini dofa thangjang nani kaisa platform jeng sanamani nangkha a platform no a platform thangai habi kyang jeng jotono thansa jeng as a tiprasa as a mukchak as a koborok sanai as a bukung bara muya sakhai sanai abo ekta amai kaisa platform jeng masanai political habar tele abo hapilek thangbono jeng thanjang manglak nai ang khasong dagadon aw na ni ne kok samane ang bujikha actually thancha abo platform abo bufurjan no abo saimi abo kaisa kusugo tongnai je mani tongmani jain ja borong sisine mokol be baithang to sungnuge sung je tabuk ang sananai mani ke thancha to je political bai ge to ya haipano political to khlaina nai tongo ba khlale tongo sin siklaro phia ba bulai to lai walai suglai gari bokhok lai nok soksa lai khengke khoroksa ni langma abo sin borong ni bisingono belai khena effect sangnu jakha taklai thangnai ba takphan sangnugui tongo jora o nugui tongo abo belai khena hamia abo nini ani political no torja gewi sang bono political no kotor khunu yawi sang dofa ta jati sini borok abon mawan sunai fia ba borok personally tamni bagai abo hai je bulai nani toklai nani kan nokso salai nangka abo no belai khen na mani singsa na dagadom o je nok soklai mani bulai mani toklai mani abo no kasuna thanga angke kaisa solution angkan abo jesa angka sana nusung jesa party ni borok phanang thum ama hai borok je borok bunai tongnai botharnai eba kan nok sok sanai bo to kaisa criminal ebang to bini je manosik je bini je mentality to abo jesa jaga phan thangni bo abo omahai nong nai bo poriborton ya karon bini uddeshyo eba ke ba bini wanchumo bini thinking bo borok munchu karon sung bono tamani sasinai kaisa boyoma porimani abongka je borok ngai munishu ngai asai phano baksa borok munishu ya ama hai ekta tongo khaise ga mental no korok bongai mano baksa borok ni bisingo heda na abong ke kokke do dagdom abo political hapar phanong tumu bo haime samu khlai tongkha salaimani bisingtei mana kok salaimani bisingtei bujilaimani bisingtei thangkangke angke sakugan hani khasongota taborom de nang angko bo
kaisa samung khlai tongkha nina aban mokolo ang sajagliya an mokolo sajagi hane ang non thangai tham thangai bunyani toknani abule motto musangya abo gobo gothogia ke tabogrom ni nang haime samung khlai tongkha ka ang non thangai sungei bujogoi daudam om sayaku omake khlai di ke salaimani bising ti ke solution ngana hnayang khasong uta abo thik dong tongo solution फाइनानि नांनाय तामनि बा सल्युशन करि के संखाक संमा बाहायले माना बाहायदा तिनि बो अरो बुलायनाय खाना बो अरो वालायनाय बुलाय माबाय तंला माबाय आबो परमानेंट सल्युशन नि या सिनि फ्यूचर ताबु सपोज रम देदा गदम नों आन नगो फाइया नों बायं कक बांला खे ताबु आंनो बुखा आंनो पायने आंनो बुखा खाना तायस आं नों मा मालाय फिने बिले हा के आबो बुलाय माबाय तंला माबाय सल्युशन आबो मुटे इंग्लिश माइनियाता बुजियानो जों मा बुजोंनाय मा बुजिनाय सियानो जों मा सल्युशन abono आमुसो सल्युशन ani yang tingke question te kaisa questions last questions sini je tabuk je chaitong sini sikla sikli ro jotono thanchang tungsung jotono nayo जोंबो thanchan khorang tisawai dongo thancang lainani nangnai kaisa jaga kaisa platform phaimang kangka belaikeno ka kokungkha sing gobang ma bisi romai sini bo tabuk mokol bai nugui faika gobang ma bisi romai no sing nugui faika chaitoi faika sini chetebo okrarok sini okrarok je sinai sikreng rok baiwa wanchungnai kreng rok eba lama phunungnai rok sing nugui faika je political hapar tai political hapar no ya karibo bolong borok bo sing mukha he diba engke aboni ya golo bo sing tabu social activities khainai borok bo mukha gising tabu ojaga sini ani questions ta ani bukhawta jora soro questions khai oga hai sing tam ngi thanchang maya khwai tamu region nai nei di nang wan chui nai di dofani bagi jotono dofa hani bagi hinin thau sing hano freedom ranai hano phioknai hai hini no sing kintu thanglai ba khlai lai tong nang bo hano hamjogo ang bo hano nang kha musung te ang bo musung nang hano phiokno musung te ang bo phiokno musung nang ba ani phelai mani thamo to abono kaisa region wana ma singsa region dong sini je sangki tamo je sini je wan chungmane ba je thinking na harmani kya bo juda da boro phelai tong ha ba ha abono ti angte kaisa sana musung mani ka omo nai di nang mo wan chung nai di nin bukha wan suk di ni mani che obono uttor to hoito ba answer to kri kok to phiro mung kri fanung mano obong ga hai sung nukha bolong borok lai thini bo ha dofa ni bus kosto khlai mor kento ha dofa be kento langmar ka thei re ka he diba phia ba a thei re mani aba bus zora ti mullo ba bus zora ti bini nok nukhong ni borok bini sak bai thang borong siu he diba je manjang nai bo siu phia ba sing a jaga bo haino dol kising dol no sing thile mani bangkuk khenuka garar bising ni jini borok ni jing borok bulai thile kya kamal lai kya engke tabuk sabustrom di tabuk sing do bolong borok ba aga abono badrka sing tabuk sikreng rok ni do bodolo phakya sikreng rok ni bisingo sing nukha language no tei nai di aro roman script bangla script tabuk devanagari aro mo sing kathai me do oro to politics ya oro to ni language no tei se tamgai sing oro bo haino thanchang maya na language te kaisa na nang abo utori manghare di te kaisa nang wan chungai di te kaisa wan chungai nai di engke o hai jaga ro bo sing bebak jaga judin thancha sing maya tamni region to do sade tam region ngai man thanchang nani to jeng thancha se na dagdom jeng jottono thancha do thancha ya ama ye jeng jottono thanchang ja phiaba thanchangei samung khlainani thanchangei samung khlainani kaisa platform sini tabu krei তিনি খরকসা আগরতলাও ফাইয়ে যে কোনো বাজারও চিনি বড় খরকসা হ্যারাসমেন্ট খাইজাখা সাপোজ রমদি गुबुन दफान बरो बाय कुतुक जाखा तक जाखा बुजाखा एटलिस्ट थाब्रा फंजा फाना जाखा आबो ससियेल मिडियाव जों नुखाखौ जों खायक लायो ओ तांनि बुजाखा चिन बरक आरो चिन बरक हनि सिउ नाय दिन आति प्रासा तां बुजाक तंके हनि हिया देब्रो तां बुजाक तंके हिया र कल तां बुजाक तंके हिया जमा दिया तां बुजाक तंके हिया आहा चिन बरक तां बुजाक तंके आरो महायनो आबो त थामजानि मारिसे नों थामजा तंगिनो जों अकंनो साइमानो ते चिन बरक आबो चिन एकटा थामजानि इंकबलेना तामसानान साइन मीन्स चिन्ह हनै सानाय बनो थामजानि मारि नों थामजा तंगिनो नों तिनि दखना खानाब्लासा
umti borok thangai tini ko ama hamjak mas feel Agartala bo hamjak mani jati hamjak mani ya hamjak mani tongone thanchang hino abo hamjak mani da gondo eka tabu ko platform se kare chini thanchang gai samung khlai le ni tangna ne platform se kare chini aro se chini ani moteta aro se chini thanchani ko nukja gyang ni tongo amai mone kai ang to thaching up sagano nang political person political hapartai chung thanjale ngi maya abo ang bosiwo nung bosiwo jara political khlai tongnai boro bosiwo thancha ngnani thanga ga chung political wings tei political bukhakti chung kokorpana thanjang ngi maya are bini hamjang mani bini party ni ideology alada ani party ni ideology alada ni party ni ideology alada abo baki thanjang nai ba haini bagino angke koyo jarana tongnai political haporo samung khai tongnai takuk ta bukuk chung jesapa nung norok jesa party ban khai tongdi noron party ni jaga party non political part abo alada thanjang nani part alada ke abo jarana samung khai tongnai borongno nung ang jara samung khai tongnai ofilo samung khai tongnai jara leader borongno ang location norongno location angbo logirnai phaide jeng amahai kaisa platform ma snamtai jeng a jagao thangai thanchani ekta kobo khaine jeng platform khaine aro nini kasa kormo kupur tai mungsa krikya aro thangai jeng samung khaine chini dopan bangi samung khaine amahai kaisa platform khaide abo kaisa like NGO hai hagi simise anglai thanjangi mana hone ang khasongo tai kubunni bedek tei ngi mana hone ang khasong eta ko toma bole na ne no ekdige nangmani kok no belekina tamke nung mas maru tungna nung mas namnai thancha chung boro thanjang nai bo kuawo thangi chung thanjang nai bo thayo thangi thanjang nai chung bo khamplayo thangi chung thanjang nai abo chung maru tuk thai tumung na mai kring kang ka chung mas namnai abo khe ani musung mani kok ta thancha to ngmeya 100% to ngmeya hipano 50% ba 60% pa ngai mano funda ba asapeno langma ba gadalation tonglai mano phia ba je thancha jotono nayo thancha nani ko nango ekising buskango sini thinang ni mane sini je borok bosong ba tibrasani je bosong ro kujuksa ka kasai thangmane dam ne basang ojaga sini house jotono noi tongo je practical je sara sar sibri bubagrane basabati ro tabubo mukumu tago tongkho fiaba sing buni sini obo ha sini hini sing sasugai mania amai da nono kaisa singsi mane sing tau thanjang nang thangkang kai nungle nada nangjak je thanchani obo kaisa thanchani khamplai ba obo thanchani khuar obo thanchani nokhor amai kaisa platform nada nangjak na ang thanchani platform eba kheba thancha angnani bo froni simin ang thanchangna ni bagi sawi faikya thanchangna ni bagi samung bor sabai tong phiaba tak phone ang thancha ni nukia kho thancha ngai mania thai busnami mania sung to snamnai borogya sung to musung nai borok simise musung ma bai simi ingya snamna borok tongna nangnai ga sung just mana ang ta ang he diba gajara actually ono saisung khorni bai dongya obo kabang ma jotoni borong ni bkhaono je fru hamjak mung je o thajingu nung saka kebo sini borok buja kha ba bathar jaka ngasang o sini borok tangai haike klai toi khetang ise maya o je hamjak ma sini bisingo teibo kabang ma nangko tamni ba nge sini bisingo ang je tabu mukmani je hasuk hapung hatai beser basar thangai nukmani singje hasani dungti kabang ma sinia borokno sang maya nango khairogo jora manghange singje manchak bukhani mokolni mudi klayo mankhange sang subana manghange subanani bukha tongo subai meya fano omo haike sini je bukha je feel phai tongani phiaba practical lo sang je fru thango ba je bono tamanai je haparo je ban presento nang jodi no thanga ke sang look nai sin borong bisingo kabang ma je bisini je sisa mongkrida o je hamjak mung sangja je borong no nang expect khai to no nang asai to je bisona da ano
at least boano hamjago bang bobai sinu bang je kubui je busuk hamjak tongkha freedom friends how he diba aboni baka bisunga bai nai mania ei je nai mania othoso aboni bagai sini kabang ma hasagrogo sini ti prasaro tau sisamung bisingni sisamung krikho aboni bagai sing thansang mania aboni bagai no ungkhana aboni bagai no ungkhana sing nijini borok no bai borok no bulayo toglayo bokrok phatilayo ba bathalayo onek sumoy omahai rok bongkha haye ke hamjama tongkha omahai to ngi mangla khamo ngangkai aboni bagai no bele bele ke hambai sing table lama naituknai table lama naitukna nangnai tebo wansungna nangnai sikla sikli ro jotono thansang nangnai tabo to tripura hasteo kabangma kaisa katal kaisa nobar sipsawai tongo o nobar thanchani nobar abo tebo bono tamanai tebo ekdom hamjangmungni bisingtike duljage tongkachangni bisingtike hamjangmung rokheno tongkachang phainai hai diba tongkachang phaike angkeno development nangnai jotono jotoni bageno kaham mangnai hai diba gai bele bele keno hambai rangsani tahute buguk songno sini arsamungni hafar sini mukum hukumuno sang kosuk sakao je buso jorate tisai mansang to saitok laikya tau to sini sikla sikli rok belai keno khub active ang belai keno tong thong belai keno belai acting hakreng ase kya arsana kreng to masana bu kreng to sini develop belai keno ngai to belai keno khatung jak nang bai bo haino malai belai keno khatung ka ka nini bisingti kabang kok kaham kaham khana ka kita to sakisi nang do mana ngai ni to bele bele kana hambai rangsan ta hute busang sung tebo te wansumung bai ka thansang nai wansumung no tui sing buskang ni shalo te wisha sung kok malai finai bele bele ka hambai sin ta ku bisang kabang ma kok kaham kaham samani bagi hambai